Discipuli discipulaeque salvete, ego sum Irene, auditis litterae latinae simplices, acroamatum series de historia auctoribus operibus litterarum latinarum. Si linguae latinae studetis et plura de litteris discere cupitis, haec series est vobis. And if you want to start enjoying some real Latin literature today, click on the link in the description below. You will receive immediately a free level version of Catullus Carme Tertium, and within a few days, a video lesson I prepared on the same poem, which is entirely in Latin and imagined for beginner learners like you. Diximus descriptoribus qui carmina scripserunt, qui composuerunt comoedias, tragoedias et carmina ipsa. Nunc verum dicam descriptoribus qui soluta oratione usi sunt, descriptoribus qui solutam orationem adibuerunt. In primis nominandi sunt Quintus Fabius Pictor et Quincius Alimentus. I fuerunt scriptores rerum gestarum. Res gestae sunt Bella, Pugna, Proelia, et omnia quae fiunt apud gentes. Ergo scriptores rerum gestarum fuerunt Fabius Pictor et Quincius Alimentus. Ipsi tamen non Latine, sed Graece historia suas scripserunt, Graecum sermonem adibuerunt. Uterque et Pictor et Alimentus pugnavit inter duces Bello Punico Altero. Ergo dux fuit Pictor et dux fuit etiam Alimentus in illo Bello Punico Altero. Bellum Punicum actum est contra Carthaginienses. Uterque fuit senator, uterque fuit dux ergo, et uterque fuit senator. Erant viri satis clari Pictor et Alimentus. Uterque scripsit annales. Annales est opus in quo describuntur quae facta sunt singulis annis, qua de causa appellantur annales. Annales isti quos scripserunt ab urbe condita usque ad bellum punicum alterum confectum narrati sunt Graece. Per annos sunt divisa, quae facta sunt, per annos divisa est narratio, sicut faciebant aetate originum temporibus antiquissimis pontifices. Nam pontifices solebant annales in singulis annis digestos conscribere. Cur lingua Graeca usi sunt Pictor et Quincius Alimentus? Quia illo tempore multi erant homines, multae erant terrae etiam in quibus vigebat sermon Graecus. Paucae autem erant regiones in quibus homines loquebantur Latine. Multo plures erant illo tempore terrae in quibus vigebat sermo Graecus quam Latinus. Ergo ac lingua usi in omnibus gentibus fere volebant laudare et extollere laudibus res Romanas. Fabius Pictor et Quincius Alimentus voluerunt scribere Graece, non Latine, quia hoc modo poterant divulgare et laudare res Romanas in omnibus gentibus, non tantum apud Romanos. Fuerunt etiam ali scriptores annalium, sed minus noti. Nomine Gaius Acilius et Postumius Albinus.
Multo notior autem fuit Marcus Porcius Cato, de quo nunc velim dicere. De Marcio Porcio Catone. Marcus Porcius Cato natus est humili loco. Familia eius non erat dives, non erat pecuniosa, immo erat pauper. Natus est Cato Tusculi. Tusculum est oppidum quod proper omam situm est. Quando natus est Cato? Natus est anno ducentesimo tricesimo quarto ante Christum natum. Dum Cato est juvenis, dum est adolescens, quid facit? Ipse coluit agros paternos, agros patris, id est laborat in agris. Anno ducentesimo decimo quarto, cum Cato agebat vicesimum annum aetatis, cum esset adolescens viginti annorum, quid facit Cato? Est tribunus militum in Sicilia. Militat, miles est in Sicilia. Non modo miles, sed immo tribunus militum est. Post illam militiam revertitur domum, id est repetit Tusculum. Et anno ducentesimo sexto migrat Romam. Cato migrat Romam, petit Romam. Cur Romam petit Cato? Quia Valerius Flaccus, qui ingenium Catonis optime noverat et putabam Catonem esse hominem ingeniosum et industrium, voluit ut peteret summos honores civiles. Valerius Flaccus multum probabat ingenium Catonis, qua de causa volebat eum fieri senatorem equitem fortasse etiam consulem. Etiam pugnavit apud Metaurum flumen Cato. In illo proelio quo Claudius Nero vicit Asdrubalem ducem Cartaginiensium. Asdrubal erat Annibalis frater. Et anno ducentesimo altero etiam interfuit proelio quod pugnatum est apud Zamam. Ergo Cato natus est agricola, deinde factus est miles. Deinde quaestor etiam et praetor factus est Cato in Sardinia. Sardinia est insula magna prope Italiam sita. Et tandem fuit etiam censor et consul cum collega illo Valerio Flacco. Ergo natus est agricola, factus est deinde miles, et denique factus est etiam censor et consul. Cato, fuit vir politicus, fuit pollens. Iterum deinde se contulit in Hispaniam et pugnavit contra Antiochum Magnum. Per totam vitam suam, usque ad senectutem postremam, usque ad ultimos annos vitae, cum esset iam senex, Cato reprehensit vehementissime et acriter mores corruptos Romanorum, reprehendit litteras graecas, quae ei videbantur nimis molles, nimis muliebres, et reprehendit luxuriam. Quid est luxuria? Luxuria est nimius amor luxus, nimius amor pecuniae et divitiarum. Per totam vitam Cato fuit oppugnator vitiorum, non amabat vitia, non amabat litteras graecas. Cur litteras graecas non amabat? Quia litterae graecae secundum Catonis sententiam erant nimis molles, nimis muliebres, et corrumpebant animum Romanum, corrumpebant virtutes Romanorum. Virtus Catonis ipsius laudabatur a multis. Ipse fuit agricola, ut diximus, et usque ad mortem servavit et defendit mos maiorum
et virtutes romanas contra luxum grecorum. Quid est mos maiorum? Mos maiorum sunt consuetudines, quae traditae sunt ab antiquis, a patribus, ab avis. Ergo mos maiorum romanum constat virtutibus multis, patientia laboris, castitas, fides, et Romani, qui antiquis temporibus vixerunt, maximi fecerunt mos maiorum. In senectute, cum esset senex, Cato se recipit a vita publica, desinit esse vir publicus. Et quid facit? Discit litteras graecas, sed ut dixi Cato multum reprehenderat litteras graecas, ut molles, ut muliebres, et ipse discit litteras graecas in senectute. Sed pergit, non desinit, severissime reprehendere nobiles, divites, senatores, equites romanos, et multos inimicos certe abuit. Cur multos inimicos abuit? Quia romanos nobiles captavit, reprehendit, derisit. Ac de causa afficebatur invidia multorum, id est habebat multos inimicos. Cato appellatus est nomine censorius. Appellatus est Cato censor, sive Cato censorius. Cur? Quia censor fuit, sed etiam maxima severitate et vehementia semper per totam vitam reprehendit luxum. Hoc enim faciebant censores, reprehendebant vitia et mores corruptos. Catoni non placebant Carthaginienses. Catoni displicebant immo Carthaginienses. Et enim etiam pronuntiavit Cato illam notissimam sententiam, scilicet de Carthagine non ante vereri desinam, quam ipsam excisam cognovero. Quid hoc significat? Semper metuam, semper timebo Carthaginienses. Nisi Carthago fuerit deleta, excisa, solo aequata. Et autem, cum odit Carthaginienses, Cato defendit Rhodienses. Rhodienses sunt incolae Rhodi. Rhodus est insula graeca. Cum Romani volebant Rhodienses severe punire, Cato hoc prohibuit. Et denique tandem mortus est Cato anno centesimo undequinquagesimo ante Christum natum. Valete multum, sodales! If you enjoyed this episode, the best way to let me know is to leave a rating and review on iTunes. This will help others find my podcast more easily. And if you want to receive a free level version of Catullus' poem, don't forget to click on the link below. In proximum.